yï juëc tei. Ku cï Makuëi kɔ̈k yï juëc tei. Nya kënë kɔc cath kënë yen, ku jɔl a madam de, wek cuk ke leec ëmɛn. Wek ba ke ja päär ba ke nyuc në ëmɛn, ke program da. Wo bï gɔl ë jam, acan akɔl abï cuɔl. Ëtënë, wo cï raan ëbɛ̈n acuk loor, kɔc cath, Athiɔɔr Atem Anyuɔɔn acuk ke leec, ku ka cuk kek loor, acï mɔny Pakëër, ke yïn cuk leec, can cath wën ëmɛn piɛth anë. Raan cath kënë Abuk, cuk leec, nyïïr akäc kënë cath kënë yen, acuk ke leec kaman, acan ciɛth ke tiŋ piɛth anë. Mäth ka Athiɔɔr cï bɛ̈n Pakëër ëbɛ̈n, we cuk kek leec, acan cak dhamanduɔ̈n cak kɔɔr ku bäk ëköölë. Ɛn raan ka cïn ɛn ë cɔl Apul, Apul Akɔc Majɔk. Ɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ɛn Anyaŋ. Ɛn ke MC of today. Wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek cak ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Wut Anyaŋ kenë ruɛ̈ike, wek cak ke muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a Pakëër kenë ruɛ̈ike ëbɛ̈n, wek cak ke muɔ̈ɔ̈th, ku wek cuk ke welcome, feel free. Ku raan bï introduction da gɔl baŋ Anyaŋ tënë, abï a raan bï, because acie Pakëër en suppose bï ye gɔl, a wok suppose bï we welcome. So, Raan bï bɛ̈n man, ee raan tuŋ bï. Ayen Aguer. Cuɔl lɔ jam ye pinyde. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen wek paan nyankäi, ku paanda. Acïn kë dït bï ku lueel arëët. Ee miɛt ë piɔ̈u. Paan nyankäi, we cä ke welcome. The same to paanda. Acïn kë dït bï ku lueel në ye köölë. Kënë mɛt wɔ nhïïm, ee my auntie, Abul Manyun Main, kënë Daniel Athiɔɔr Acï Manyun. Aka ke mɛt wɔ nhïïm në ye köölë. So, paan ë dhiëëth Abul thïn, Anyaŋ ë paan Aguer paan Deŋ Main. Panɛɛden, Abul Dïn Garaŋ Aguer, paan ë Biöör. So, kënë mɛt wɔ nhïïm në ye köölë, I hope abï dhiɛl thök ëtënë, ku acïn kë dït ba bɛ lueel. Ee yen, ë dhuk baŋda, raan yen bï introduction looi, raan de family, ke Mawut. Kɔc cï guëër ëbɛ̈n, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Wut Anök, tuŋ ke thok ëbɛ̈n, Dïn Pakuɛi, ënë ruɛikɛ, Pakeer, tuŋ ke thok ëbɛ̈n, ku mɛ̈thkuɔn cï bɛ̈n kenë wɔɔk, wek ca luɔɔr ye lon piɛth yiic. Wut Anyaŋ, ënë ruɛikɛ, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r tuŋ ke thok ëbɛ̈n, naar, ku mɛ̈thkuɔn cï bɛ̈n kenë week. Ëkööl Ayum kënë, araan kääc ënë cɔl Ayum Manyɔk, Ayum Manyɔk Biaar, Biaar Kualany Biaar. Kë bï yɛn ënë, wän wɛ̈t amäthkuɔ. Ë wään mäth, Athiɔɔr Atem Manyuɔɔn, Manyuɔɔn Atem, Atem Biaar. Yen ke ruɛi, but den cïn lɔmde yök thïn, ba bï ŋiɛ̈n. Kën yen ke bï wɔɔk. Athiɔɔr ë muɔi Anök, Dïn cɔl Pakuɛi, paan Yai, ë raan paan Kuɔnɔk, paan Biaar. Ku panɛɛden, ë mɛnh nyan Patuɛl, na wut Adiaŋ, yen ke tiath na Athiɔɔr kënë. Acïn kë dït bï lueel wek kɔckuɔ, ëkööl miɛt piɔ̈u. Jam abï la tueŋ, ku yen ke këde bï wɔɔk kënë, wek ca muɔ̈ɔ̈th. Ë gɔ̈k yen ka jɔku bɛ̈n thiök thok ëköölë, këden dhie lueel, na cuk ja thok nyïïr, ke nyïïr aca wo forward nɔŋ kɔc dït, aca wo lony buk lɔ nɔŋ kɔc dït, yen ka loi rɔt ëköölë. Ë wɛ̈ɛ̈r, acie wek bï guɔ bɛ̈n, aba raan dït Pakuɛi cɔl Anyaŋ Atem, bï bɛ̈n ja tääu wenïïm apiɛth yom loi ku ëköölë, acan ë rɔt ye looi cï ke ken rɔt juiir apiɛth. Aman ë yïn Paul, kuat ba jam juiir. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Thiɛɛi Nhialic pïïr Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wek cak leec arëët. Rin cän ë cɔl Anyaŋ Atem. Nyaŋ Atem Agɔɔt. An, muɔny Anök Pakuɛi. Ja Pakeer. Ja Tui. Rin cï kakën. Kë cï kɔc bɛ̈n tënë ëkööl, ee kë ye cɔl la luɛɛk. Na ye thok Jiëëŋ, ee cɔl la luɛɛk. Wën ee nyïïr kɔc bɛ̈n ja par, ku ku bï kɛny jäl ë looi, ku jɔ kɔc la jam wärken ke nyïïr. Fa yen ke topic ëköölë. A wɛ̈t ë ka, wɛ̈t lë ba lueel raan cï bɛ̈n ëbɛ̈n aca lec, ye raan Pakeer, ye raan mäth ke Pakeer, ye raan Anok, ye mäthkuɔ, ye dhiɔukuɔ, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Kë rou ee wɛ̈ɛ̈r ë ŋa kuany ku cök yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r. I think na nɔŋ raan ë tɔ̈ kë lɔn, ke you can remember. Acuk lueel yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r diɛɛr cak ya kër thïn, ku ka cï adïr ke gam ka ye ke gur apiɛth, acïn kë bï wo bɛ paak ë run. Ëmɛn ë kulɔn tueŋ acuk gɔl, ku lok ku rou, ku lok ku diäk, ku lok ku ŋuan, ee luɔi ë ŋa kuany ku cök, araan bï ja döŋ wei, wɛ̈t ë ka, ku wɛ̈t acuk ŋeeny. Wɛ̈t acuk ŋeeny. Wɛ̈t acuk ŋeeny loi cin lë. Wɛ̈t acuk ŋeeny. Man cï wɔ wɛ̈t ŋeeny. Kë kɔɔr kur nɔŋ wek, ee bï raan a bɛ̈n ca thiɔɔr. Bï ku lueel ka ya lueel. Ku ka cï bɛ lueel ayïn ca rɛɛc, a lueel an kɔɔr yïn, ke lueel amin. Ku jɔku bɛ̈n të cït tɛ̈n. Fa week, we cak lec arëët. Ku kënë abï kuany cök, lat akër. Ku yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r wɔ cï bɛ̈n. Wɔ cï bɛ̈n. Man ë të wën gal en ɛn kuën, ku ye raan ŋic en, ke ka ŋic kë wën luɛɛl, aŋic yïn manëde. One, two, three, up to five. Ku wɔ lɔ. Man ë kë dɛ̈ŋ ku cï gam luɔi, ke ka ye luɔi apiɛth. Ku ayïn athiɔɔr, mabruk. Mabruk. Ë lɔnë, ee kɔc riɔ̈ɔ̈c. Manë na ca bɛ̈n thiëc mɔny cïn bɛ̈n, ka yök ke lon piɛth. Ku ayïn cabab riɔ̈ɔ̈c apäl. Riɔ̈ɔ̈c apäl ku luɔi agam. Awɛ̈r ë ka. Ɛn, ke bɛ̈ny ɛn aba bɛ̈n tïŋ. Ye rem nyuc ëdï? Ku la jam ëdï? Ku të thiinë, aba ja puɔl. Fa ɛn anyaŋ kë ya lɛ̈k wek, ke we cabab on both side. Lɔɔr ë ŋa ye looi, ë ŋa yen ë ŋic mɔny kɔc diɛ̈r. Ëmɛnë na ye ɣɛn, ke ke lueel athiɔɔr, ke aa raan dïïtde, aca gam. Ku kamandan cï nyuɔɔth, ku lueel yen ke raandiɛ̈, aca gam. Raan ë cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r cïn wai nyuɔɔth nyin thïn, aca gam. Ku wɔɔk ëbɛ̈n ke wɔ ye Pakeer, acuk gam. Yen ka bï wo, yïn raan bï jam bɛ gɔ̈u, ba ja lueel ye ŋö do. Thank you so much. Thank you very much. Shukran, Paul. Ni ëmɛn ke buk ja looi akïn. Ëköölë, ë jamden de yen ŋa bɛ̈n ku bï ŋa ye wo nɔŋ kurthi këdëŋ kënë. Jam abï mɔny Pakuɛi ja lieu thok, ku bï nyan wël en ë nya, ku buk ja lɔ naar, manë yïn nyan ka yen ke të bï looi rot. Ë mɔny Pakuɛi ka ba kɔɔr kurthi nɔm tëtï, ku ja nyan kënë nya jiɛ bɛ̈n, ku buk ja lɔ naar. Thiëëc Nhialic pïïr. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen ɛn cï wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ye nyïïr ke pɛ̈th ke lac. Acak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun wuɔɔk jɔŋdït lajik. A raan jam, ɛn ë cɔl Acie Jɔ̈ny, ɛn ë cɔl Acie Jɔ̈ny ku rɔt liik. Kek aa rin cië. Ɛn mɔny Pakeer. Ɛn mɔny Anok. Ku ya raan ë wundït cɔl Pakuɛi. Paan ë cɔl Paan Ajiër. Araan Paan Ajiër. Këdït cɔl Kuur. Ë Jebel. Ë kë thiëk cök. Yïn ke wundiɛ̈. Na yïn ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Kek aa rin ciɛk aa ke yïn mɛɛn kɛ̈ɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn ë cɔl Akeny Deŋ Akuɛɛr. An Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an Anyaŋ. Yïn ë cɔl Paan Akɔ̈c. Ku ɛn ë tiŋ ë kɔc ke cɔl Jali. An ë tiŋ ë Juëër. Yen ke paan diɛ̈ kënë. An ë nyan Agudiɛɛr. An ë nyan Deŋ Atɔŋ Diɛɛr. Ku an tiŋ ë Juëër Mathɔndït. Ku an ë cɔl Acïgam. Kek aa rin thiic yen ke an ka cɔl, an ë cɔl Acïgam. Kek aa rin kɔ̈k tɔ̈ kënë. An cï kɔc ëbɛ̈n. yen yïn mɛnhkɛ̈i cɔl acï gam, ku ɣɛn ë cɔl acie jɔ̈ɔ̈ny. Ɣɛn acï bɛ̈n ku këdït cɔl first class. Wɛ̈tdu ka bɛ̈n, ku yïn cï jam ku lueel an cï gam. Ɣɛn aa lueel ë këdït cɔl tiɛŋ jiɛɛr ka bï tääu. Ku ke tiŋdiɛ̈n bän yïn cä muɔ̈th. Ku ya Ee yen program da. So, wek cä ke muɔ̈th wek paan nyankäi, ya muɔ̈th nyankäi rɛl ya wïc panda. So, acïn këdït bï wɔ arït. Ɣɛn athiɛɛr ë raan de ŋiɛc bï ya nyankäi. So, wɔ cï piɔ̈u miɛt, rin kë cɔl Nyandeŋ, Nyandeŋ Col Deŋ. An, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Anyaŋ. So, acïn wën bï ke lueel arït. Wek athiɛɛr ë raan de ŋic ku ja yen nyankäi dɛ wɔ cuk bɛ bɛ̈n acïn wën dït ë ke dhil ke thïn. Ku wek ë tɔ̈ ye röt tueŋ, acïn këdït bï bɛ wɔ. Ee yen wek kɔc guiir, wek ca kek muɔɔth wedhie, wek Pakeer, ku jɔl aa ruɛɛike, Anɔk, ku ruɛɛike, Pakuei, ku ruɛɛike ëbɛ̈n ya, wek ca kek muɔɔth rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Leer Anyaŋ, ëbɛ̈n kënë ruɛɛike kedhie, aca kek muɔɔth rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë raan rɛ̈ɛ̈r ënë, ɣɛn cɔl Col Deŋ Mabiöör Deŋ, Col Deŋ Akut Magak, kek aa rin nyin ke ɣɛn cɔl arëët, if na ku yök ɣɛn ke Col Deŋ dït or Col Deŋ Akut Magak, kek aa rin nyin ke ɣɛn cɔl ka. Wek ca kek leec, wek kɔc wo man nïm në ëköölë, ë këdït cï këc arëët, acan buk nyuc tënë, arëët acie raan ëbɛ̈n yen ye looi. Ku na ca wo bɛ̈i lë, abuk nyuc tënë, ë ke piath, atɔ̈ käŋ ke rou yic ëmënë. Nyankäi dï acï gam thɛɛr, ku ɣɛn ke jɔl tiit, ca tik ca gam ka kɛn gam. Tënë ɣɛn, ke ɣɛn cï gam wun thɛɛr aya luel ba jai, ë cuk dhur rou dhie ku jai ku. Ku na cuk gam cï mënë, ke wek cuk ke puɔl, wo bï cath ëtök, until bï la thök. Ɣɛn ke Col Deŋ Akut Magak, ɣɛn cï thök tɛ̈n. DJ. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Raan kääc tënë raan cɔl Col Bol ku Raguë. Ee nyan wën kënë din Gäräŋ Raguë. Nyan wën jam mɛndɛn kënë. Ee nyan Deŋ de Kuir Raguë, wo nyï paan Aguë në Biöör. Yen alec. Paan ë nyan ë nyankäi. Dït Gäräŋ Raguë ke nyan thiek, kënë nyan wën kënë tïŋ. Ye ke të le yen abun dhiëëth thïn. Ye mëë wä panda, ye mëë ku wä panda, piny de ruɔt ma ye wën Deŋ, acï bä dhiɔ̈k apïïr Aguë ke jam gäm awute. Cï ma biän ë lui tur kɔ̈u le nyuɛth waak da yic cä yic cɔɔl apiöl. Ë lui piath le liŋ liŋ. Acï ke dïr bɛ̈c, acï ke dïr lɔɔr, awet cï ke dïr bɛ̈c, acï ke dïr bɛ̈c. Yen, shukran. Ë raan jam tënë, ɛn ë cɔl Mayen Atem Manyuɔn. Ɛn Ajuɔŋ, ɛn Adiaŋ. Ɛn jam lɔŋ ë naar. Thiëëc Nhialic pïïr. Ɛn cɔl Adau, Adan Deŋ, Deŋ Kuir. Ɛn nyan paan ë Biöör. Ku ɛn jam nyin ë naaric. Okay, yïn first class, yïn anɔk kë bï wok wo ënär, ë confirmation, mɛnh nyanda thiëk no. Na nɔn thiɔ̈u wën arɔk ke lɔ̈ŋ. Ee raan ë wɔ nhiam arëët kɔ̈k kɔɔr bï ku bɛ tïŋ nyan thiëëkë, ë nyan lɔ̈ŋ ŋö. Na wën cï bɛ bɛ̈n ke first class, ku first class ë ke yen baai nhiam wën thɛɛr, yïn wut Pakëër yï cuk leec, kënë yen ë kë bï wok buk bɛ mat agamic. Over to you. Yen apiɛth kɔɔr ba ke leec wën nyïïr ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku ruɛikun, ku jɔl a Pakëër ke ruɛikë, ke kë cï juiir, kë tök ke cï juiir ku bï, ku bï bɛ̈n tïŋ ke kɔc ke bï yen ë tök ke kë cï tïŋ wun thɛɛr, cï man na cïk raan baai. Ku cieŋ ë kɔ̈u yï la marai, na cä la marai ku nɛn kë tök wun kë cï rɔt juk, ka ye tïŋ ku bɛ̈n la cɔp piny. So raan cä ku bɛ̈i, kïn ku rɛc, acïku gam, ku wɔ ye näär, kɔc bï cath ke näär tiɛɛda, bï cä ke lɛc. Ee yen, wɔ la tueŋ apiɛth, wɔ cath në program da, nyin yen bï bɛ̈n, ë nyin Malɛn, Malɛn aya bɛk, pan Aleu. Ba raan yen cï yen en, raan ye cɔl Alin Gɛrɛŋ. So, Alin Gɛrɛŋ, ku tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ë nyin ë këdu. Aye nyamiar chapal, adhiɛl piny ye ruɔn chapal, thɔn ma kɔc acï dör mil yöc thɔn kai, thɔn wan ma acï de kɔŋ pa juir. Wo kai kun de wun wan kai, kun di da. Ɣɔn wo man ku duɔ̈t ë rɔt yäŋ nhial atiaan wïc. Awën cie lëu, awën cie lëu. Ɣɔn wo man ku duɔ̈t ë rɔt yäŋ nhial atiaan wïc. Awën cie lëu, awën cie lëu. Ɣɔn dhɔl wo ku duɔ̈t ë rɔt yäŋ nhial atiaan wïc. Awën cie lëu, awën cie lëu. Akuany Mawan Akuei ca loor arëtic, kɛn ka lɛn Gɛrɛŋ da lɛ̈k wën, ku rin kɔ̈k bɛ̈n ke tɛ̈n kɛn ka lɛn Akuei. Ku na keny de Macar, ka rin ka kakë, ë ruanda kakën wën Athiɔɔr. Yïn ca loor arëtic. Athiɔɔr ka ca tïŋ, ku nyan nyan kuc ka ca tïŋ. Ku wïc kënë ke guut tën ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r liu, ku Pakëër liu. Ye ke tïŋ wɛ̈ɛ̈ckï ka ye ke ye keek. Ruɔn diɛp akɔŋ lueel kënë abun. Ɛn cɔl Akuany, Akuany Adɛn Gɛrɛŋ Aguën Biöŋ pan Biöŋ. Ya abun kënë Athiɔɔr, apiɛth. Aca ke gam röt. Athiɔɔr aca gam. Yïn ca leec arëtic, dhaman ca wɔ bɛ nɔ̈k arëtic ca wɔ rɔt jɔ̈ɔ̈r. Alo yïn abul, yïn Athiɔɔr wei mïm röt. Ku wek kɔc kuɔ, wek kɔc mïm kɔn aa röt ke thöŋ ku wël, ka kɔn aa ke tueŋ. Lɔ̈ŋdu aca looi, ku yïn ca lec arëët, Mɔl India. Wo bɛ lip bɛ̈n, wo ŋot wo cin, wo rɔt piɛth arëët. Yen kɔŋ ŋot ca ŋɔɔth run. Kaman nïn ya lor, ba la pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an cï wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r panda, aca muɔ̈th ruɛ̈i ke yic kedhie. Judith ye cɔl Anok, jur ciɛɛr Nhialic, ka cï thiëëc, wek yak muɔ̈th, në nyïïrkun yic ëbën, ku jɔl a nyïïr akäckua, kï wek dɔc cath wek akäckun anhial arëët, because ɛn an cath wek akäckua. So, në Nhialic bï a tök kɛn wek bä ya cath wek akäckun ya, wek cak ke lor arëtic. So, yïn kaman, yïn ca tïŋ cï nyuc ɣön ye yom bɔɔr, ye luel dï. Ee, yen apiɛth wek ca kek muɔ̈th. We ca ke muɔ̈th, ku we kɔc cï guëër. Yï Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Nɔŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku Pakëër. Ee yen apɛi nyankäi ca ŋiɛc thiëc. Këde diëëc, ee nyankui Abul. Yen ke diëëc. Ɛn raan jam thïn, ɛn cɔl Bol. Ɛn ke cɔl Kaya Kuɔl. Ɛn ka nyan Makuei. Ɛn cɔl Bol aye luɛl. Ɛn mɔc Pakëër. Ɛn cie Pakëër abac. Ɛn mɔc Anok. Ɛn cie mɔc Anok abac. Ɛn mɔc Palau. Yïn thiëëkduön ke we nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yuk nhiaar tëde yen wɔ jam. Mɔc Palau, ye cï wan Anok. Na tïŋku week, ke yuk nhiaar cïn mɛr ku röt nɔ̈k week. Yen ka yen wɔ kɛt ke wɔ ye anuɔɔk rɔt raan tök raan ye kɛt. Jɔk Asili ku kën dhiëth Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kën dhiëth Kɔŋɔ̈ɔ̈r, nyïïr ke wun ke. Ee yen apiɛth, yïn Abul aca thiëc nɔŋ yïn, yen ka cɔc abor në Bol cït köölë, ba bï request nɔŋ yïn. Bɛ̈n cän Abul cän ëbɛ̈n, dëkï cï piɛth cam ba ja jɔr ku ba ja mar ku ba ja lɔ bɛ̈n nɔm abadu. Kë yan ɛn ë kɔn thiëc ë question kënë ba ye paan Madina. Wëi alë bä ŋiɛc kuɛ̈n wër de wek, ku nyïc rin ku luel wën thɛɛr ka tem wëi kï rin ku luel. An ë cɔl Ayen, Ayen Gäi Malek Dut, an nyan Twi East, në Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Apiölucic, judït ya cɔl Palɛŋ de Lek të kuïn yen. An ka but kë nin, të tɔ̈u wɔ thïn tënë, wɔ cï jam arëtic, kë cï wɔ kë jam arëtic, judït ya cɔl, last week, judït ya cɔl Akony Cɔk acï kɔn bɛ̈n ënɔŋ wɔɔk, ë nyan nyankäida. Nyan Ajak Ringiɛt, ku ye raan nyan, raan ye cɔl Diŋ Can Awuɔl Padɔl. Last week wɔ cï nïn acuk ke rut tï. I think run adek piɛth cï bä kir tääu wok. Na nɛŋ cï piɛth cï bä kir tääu wok, ke we cuk ke tak piɛth aya dɛ̈ŋ. So yen acï wok ke bɛ̈n ye nyan thiin den awën cï bï bɛ la rɔk we nyïn. Ayoku bɛ ye këdï la piny nɔŋ dï, këdï dï tui. Connection. Yï wut Pakëër, ku yï wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yïn raan piɛth arëët. Paan de Tui ë col këdï lɔɔr tuŋ thok ëbën. Mɛn ë thiëŋë, cï mïth ke looi ëköölë, acuku bï lath ke wo paan ë Tui wedhie. Lɔɔr adï ë gut tï medanic, wo wau kakë development, ku këde luɔi ke tënë development dɛ. Pa yen aya lueel na luɔi ka piɛth, ku duɔkï cɔk wuɔ̈c, acaŋ këdan të ye cï bï wuɔ̈c. Aman yïn MC, ë nyanë, ca yen bä keet. Caŋ kërë piu, ke piu kɔc diël anɔ̈k rëtë ŋe bä keet. Bï nyan thiinë, bï jɔl alɛ̈k kek, ku lɛn, kërë piu ë, ya piu dɔc dɔu nyin. So, yen ke ya lɔ yen, yen ke paande kën. So, buku tɔ̈ ke our ambassador. Ke wo ye Greater Lith. Ke wo ye Greater Lith ëbën. Our ambassador, our ambassador da. Acan bï kërë piu bï ala wëu ë thiëëk ku bï jɔl abɛ̈i. Yen kek wä wut ëtï, ku yen kek wä ye kööl. Ka yen nyan kai, nyan ë wën kai, yïn ca gam yen ke ba la tïŋ lɔŋ ku dï wala pan wei. Kë rou, ë ba we bɛ muɔ̈ɔ̈th, muɔ̈ɔ̈th yen wa bɛ yen wek, ku aya lɔ cak ya puɔ̈n we cak leec. Ë luɔɔr cï we loor tënë, I was surprised, an cï guɔ gäi adɛ. Ë na tök ka piɔ̈ɔ̈th yï guɔ, ke Nhialic athiɔ̈k yïn. Man amën yen ala war war ë wɛ̈ɛ̈r ë manë, we cak leec ë lɔŋ, ku ja lɔŋ. Yï kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ŋö dït, liel looi mäth, cï looi arëët ë, luɔi ke mäth. We cak leec. Ku wo cie diɛɛr. Nhialic pïïr, ca we muɔ̈th, pan Nyankai, ye wun Pakeer, Anok, ca we loor panda, ku ca we muɔ̈th rin ke Abul. So, kɛn cï bï lɔ tueŋ, raan jam tënë, an cɔl Adut, Adut Bol, Bol Dɔr Yɔŋ, an Kɔŋɔr, an Biudit, Anyaŋ, ku an abäny nyïïr ke Biudit. So, in kaman, ca gam wai. Thank you. Ee yen apiɛth, kë tueŋ bɛ̈n gɔl, ɛn bɔ̈ ka cï gääu we nyïïr ke Aŋɔdït, ku jɔl a mäthkun, ku kɔc ruai kënë week, cath kënë week, në ëmën thɛɛi. Ɛn acï lɔ ë program ë wënde tui, looi tui, looi en fundraising, en ka cï ɛn gɔ̈u, acie kë man ye thïŋ piɛth yic. Yen thïŋ thiekic, ku nhiaar kuc arëët. Akac ye raan them, acan bä dhil bɛ̈n thïn, ku bä bɛ̈n piŋ kɔc juëc akën bɛ̈n. Because message aa jɔt piac deet tënɔŋ kɔc le, although acï shared, but na ye door bä miäk, kɛn mutakit kemkë abï kɔc daak. Kɔc raan ë cɔl Athiɔɔr Atem ë raan nhiɛɛm paan ë Pakeer, ku ka de mɛ̈th juëc arëët. Aka lɔɔr ë ka de mɛ̈th kɔ̈k bɛ̈n miäk, ke cie jam ë thoŋ ë Jiëëŋ. Aka bï ya thii, bï ke jɔ a kony. Ku kënë, ë këdäŋ ka cï kɔc yom yic, ku kɔc ke lɔ thök ruɔ̈n, ka kën kɔc juëc, ka kën ke bɛ̈n. Yen aya luel, ku luel ëköölë, we ca kek leec, we yï Athiɔɔr wën Abul, cakë paan ë Kɔŋɔɔr, ku paan ë Pakeer, ku ya Anok, cakë kek man nïïm në man thɛɛi. Yen jam acï lɔ piɛth tënɔŋ week, we nyïïr ke Kɔŋɔɔr, we ca kek leec. Ɛn aŋot ka kën piŋ tënɔŋ bɛ̈ny, yï bï gam ku bï rɛɛc, cï man kɔc wën cï gam, but I believe abï dhil gam. Kë cï kɔc juëc lɔi, wën cï kɔc juëc gam, yen ke ye raan tök wala kɔc ke röŋ ke ye ke lɔ thïn. Ku ɛn abï jam ka ye raan cï gam, based on the analysis kɔc juëc cï jam. Yen alɛɛc tënɔŋ week arëët we kɔc cï gam, alɛɛc lɔ tënɔŋ, alɛɛc de yï Athiɔɔr kënë Abul kɔ̈u. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuku leec yïn Yecu Kërtho, man ye tɔ̈ wenë kɔc në thɛɛi yic kedhie. Yïn cuku leec gɔ̈c cïn ë gɔl, ku thöl cïn ë thöl. Wa cï jäl ke wa mit piɔ̈ɔ̈th yïn Bɛ̈nydït. Ë history kë cuku looi, ke köl aye gɔl cök, nɔŋ kɔc ye gɔl, ku bï jat tɔ̈. Ku kɔ̈ɔ̈c yïn Bɛ̈nydït ë këdu, ee yïn ke ye bɛ̈i. Yen yïn Nhialicda, acuku waan lɔ̈ŋda, ke wa ye kɔc cï bɛ̈n në ɣän wääc Kɔŋɔɔr ku Pakeer acuku looi. Lɔ̈ŋ cï döŋ ë lɔ̈ŋ ë kɔc dïïrkuɔ, ben ke lɛ̈k Balak, bï kɔc dïïrkuɔ bï ke nïïm määt ë thok yiic kedhie, ku be kënë bï rum. Yen yïn Bɛ̈nydït, athiɛɛi cɔlku ke wa ye mïth, cɔl tɔ̈ kenë wɔɔk, ku cɔl tɔ̈ kenë bï mat kenë athiɛɛi bï kɔc dïïr bï ke looi miäk, ku bï ya Athiɔɔr kenë Abul bï ke nɔŋ paanden. Aläŋ yïn Bɛ̈nydït ë kɔc cï bɛ̈n bï ke jäl ke piɔl gup, bï ke lɔ ɣän wääc, ku buk bɛ yök kööl bɛ wɔ yök, kän acuku thiëëc rinku yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda.